Phungni simi wng thangkha hor, wng tongkhu lahar block. Phung 11 AM jorani simi kasujakmani lahar. Tabuk 7 PM wngwi tongo, tabukbo wngwi tongkhu lahar block. Sanmung kaisano pass khlai ma rinai, wngya khe lahar block choli tongnai. Cha salni mangpili Ambasani rung swrwngnairokni choba. Tabuk lahar kasamani thaio phai sokpaijak Dolai Hangkor pha tei Bukhaste pha. उनके पिताजी को मारा था। साले एक बात खा ले सकते हैं, नहीं रह सकते। हाँ। अरे इधर सारे पुलिस लोग क्या कर रहे थे? हाँ, सही बात है। भाई, घोड़ा पिता আসছে। আমরা তো সিনিয়র, একটু রেসপেক্ট। সিনিয়র হয়ে ভাই। না মানলেও নাই। না, না, সিনিয়র হয়েছে, আরে, আমরা হেডা বুঝতে গালি দিয়ে গেছে গা, মা তুলে গালি দিয়ে না, না, তারার লগে তো ভালা করে কথা, আমরা আন্দোলন হ্যাঁ, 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 বলি, বলি। টিচারও দিয়ে দিব, পাঁচজন যাইবা। কিচ্ছু লাগছে না, আমরা গাড়ির ব্যবস্থা করব। তোমরা ঠিক করো, ঠিক। এই, 5 মিনিট সময় লাগছে। স্যার, কোন দিন যাবেন? সোমবারে 3টায়। আমরা কিন্তু পাঠান করে। বন্ধ তো, রূপের নাগাল কি বন্ধ তো? 9 তারিখ, 9 তারিখ। মাস্টার যাইবো একজন। আমরা দিমু, তোরা ঠিক কর, 5 মিনিট। স্যার, আস্তে আস্তে এটা স্যার, আস্তে আস্তে আরো বড় হইতেছে এটা। একজন, রাজ্যের একজন এডুকেশন মিনিস্টার কথা কইতে চাইতে আছে, তোরা যাবি না, এই সুযোগ দিছে। कि वो उन्होंने कमिटमेंट दिया था कि वो बुलाएंगे आपको। ठीक है सर, मैं जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरे दोस्त का पापा को क्यों मारा? आप जाइए। नहीं। वो उसको हमने समझाया, उन्होंने माना है। आप सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकते। लेकिन खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी हाँ, मैं लूंगा, ठीक है। सब लोग जाएंगे तो मैं जाऊंगा। नहीं, नहीं, ऐसे नहीं। अगर सब लोग नहीं जाएंगे तो मैं नहीं जाऊंगा। आपके पेरेंट्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया है, उनका रिकॉर्डिंग है मेरे पास। ठीक है सर। कमिटमेंट किया था, वो बुलाएंगे। मैं झूठ नहीं, यहाँ पर कोई आपको, आप खुद के पेरेंट्स का नुकसान चाहते हैं आप? खुद के पेरेंट्स का नुकसान चाहते हैं? तो आप एक के पेरेंट्स को आप देख सर, मेरा पेरेंट्स का भी नुकसान हुआ है। इतने दिन जो पढ़ाया है ना, वो एकदम पानी में चला गया है। एग्जाम तो नहीं हुआ है ना। पास किया जाएगा, बताया गवर्नमेंट। आप ये भी सुनना नहीं चाहते और आपको पास किया जाएगा, ये बताया। कब किया जाएगा? अब कब किया जाएगा? अभी इमीडिएटली तो नहीं, सबका रिजल्ट सर, निकालने के लिए टाइम लगता है। ऐसे क्या है, यहाँ पे क्या वो डिसीजन लेते हैं, बोर्ड डिसीजन लेते हैं। यहाँ पर देखिए, आप पहले एक बात बताया कि हमारे जो देश का विकास है, वो एकदम गंदा हो गया। तो अगर हमारा देश का विकास अच्छा होता ना, तो ये लोग स्टूडेंट यहाँ पर रास्ते पे नहीं बैठते। मैं बता रहा हूँ, मैं बोल रहा था कि ये ड्राइवर लोग अटक गए, उनका रोजी रोटी नुकसान हो रहा है, ये मैं बोल रहा हूँ। हमारा भी तो नुकसान हुआ है ना। आप अभी कमा नहीं रहे, आपके School ni hin sao, but borok long travel ni ya, bongni school uniform se aso, letter petre borok school ni, school student si wngmaya. Mane, Borok sao je school, kaisa school ni student rok phaio, sao norok oro amtwi ta achuk di, norok amtwi chaya je sikha montri nokno saka nokni bagwi kaham nungnai. Bono kolom pasta twi phunukha sao kimo sikha montri de bo sao kaham wngnai. Hingke sikha montri ni nok tola o se andolon khaio, sikha montri nokhorya. Hingke borok aswk je minister ni bwsa je borokno sikha montri bai borokno malai rinai. Sikha montri nok tola se andolon wngo, sikha montri nokhorya. Hingke tabuk bai borok sikha montri malai Tabuk jorao norok tom nai tong. Chwng sao je chwngno oroni chwng bas bas eta borok student rok phaiya sa borok tam hinsa chwngno domki di kalango borok. Bui kalangkha student no police rok tam khai, tam khai aphuru police rok aswk kalma tongo, police rok kono khaima kha chini student no bui kalangma. Norok tini o lahar kasumani koi ghonta wngkha? Chwng sugai 11ta ni simi oro tongo. Tabuk koita baji? Tabuk 6ta, 7ta kanai kha. Tabuk norok tom dabi, tabuk mul norok tom dabi nai tong? Chwng dabi mono chwngno pass khai rinai plus borok o student no ma tunai chwngno je domki di kalangmani. Tabuk tom saka borok? Tabuk sao je chwngno mahai mahai khainai norok ayang bo simi thangnai di chwng teisa phainai hino tam tam hin sai kalang thao. Subida maya kotana hai da.